Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Häerzlech wëllkomm bei ener weiderer Emissioun vu Faszinatioun Motorsport. Dise Mount fir Iech um Programm hu mer d'Soirée du Sport Automobile hei den 21 Januar am Casino an des Weideren e Schwéierpunkt um Programm, dat sinn Lëtzebuerger Courssen op Lëtzebuerger Territoire aus de Joren 1989 an 90. Den 21 Januar 2017 gouf zu Munneref am Casino traditionell den ACL-Gala fir d'Automobilsportler organiséiert. Vill Frënn vum Autosport waren hei versammelt. Als éischt goufen d'Karting-Pilote geéiert, dunn war et un déi Piloten aus dem Bierg, Circuit, Slalom a Rallyesport. Och d'Ecurien, déi d'Courssen organiséieren, goufen ausgezeechent, wëll ouni si ging et och net funktionéieren. Den Espoir-Titel geet un de Chris Thienen, d'Coupe des Dames gewënnt d'Ivana Becker, Circuit-Champion gëtt de Mike Schmit a Slalom-Meeschter de GDMH-Pilot Max Schiltz. An der Biergmeeschterschaft gëtt de Canio Marchioni den Tourewoen-Champion 2016 a bei de Formelween ass et den David Hauser. Am Rallye huet d'Beifuererwäertung den Andy Brücker gewonnen a bei de Piloten ass de Steve Fernandes no enger gudder Saison den neie Lëtzebuerger Rallye-Champion. Beschte Pilot an der Coupe Rallye gëtt de Patrick Engler a bei de Co-Pilote stung de Georges Lucius ganz uewen. Zum Schluss gouf och nach den Autosportler vum Joer geéiert, dëst war de Lëtzebuerger Rallye-Champion Steve Fernandes. Wéi ugekënnegt ass eise Retro-Magazin bësse méi grouss an de Wanterméint. Dir gesitt esouwuel eng Biergcourse, e Slalom, eng Circuitscourse an och e Stocker-Rennen, an dëst alles op Lëtzebuerger Buedem. Ufänken di mer mat der Biergcourse zu Lorentzweiler am Abrëll 1990. 60 an dann direkt den Nummer 7, de Joël Wagner, 1, 10, 73, 1, 10, 73 an domat d'Beschtzäit am Moment am Grupp Neophyte. Zäit vum Guy Stefaniu, Ford Escort Turbo, 1:12,88, 1:12,88, seng Zäit op éischter Manche. An den 42 de Marc Simek 1:09. Lee gëtt Leader nach dem ersten Lauf, André Bastin um Depart steet elo mat der Nummer 54, den André Bastin op sengem. Am nächsten Depart. Ganz spektakulär mam Porsche den Nico Demuth, hie gëtt den Dräizéngten am Classement général. De 15. Am Gesamt ass keen aneren wéi de Leo Linden, hei am Bild mat sengem Forma. Am Bild de Conny, hie gëtt hei zu Luerenzweiler den Aachten. De Guy Lorang kënnt mat sengem Formelwon op déi sechste Plaz. Classement general da vun dëser Biergcourse 1990, Drëtte gëtt de Michael Arbeit, Zweeten de Christian Hauser, deen och éischte Lëtzebuerger ass, a gewonnen huet d'Course de Fransous Hervé Bayard. No der Biergcourse komme mer un de Slalom aus dem Joer 1989 zu Bascharage. Gefuer gouf um Parking vun der GM. Erënnere mer drun, dass de Serge Cooper gewonnen hat, dee jo awer net méi esou gutt goung. Dat kascht immens Zäit an domadder kann Léon Linden, de Jong vu Péiteng, an och hei Top fir den Yves Werner. Éischt Zäit. Eng 04 49 fir de Jean Frank Lucius, opgehuelt vum Mathieu Dofir bieden ech meng Spectateuren ëm Verständnis fir déi kleng Ënnerbriechung hei. Mir mussen dem Pilot jo awer déi Chance ginn, fir eventuell. Nord-Escort Turbo, seng Zäit ass der éischter Manche eng 0:38. Ënnerwee also den Tëtelbierg. Klass 2 ass och vun engem. Klass 5, Sandra Raymond, April 4,65. Klass 3 ass gewonne ginn well een an der zweeter. Viru villen Zuschauer sinn am Mee 1990 interessant a gutt besate Courssen um Goodyear Circuit zu Colmar-Bierg gefuer ginn. saubreet gaangen. An zu gudder Lescht weise mir iech och nach puer Opname vun enger Stock-Car-Course zu Bëschdref am Joer 1990. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.